Españoles, nuestro amado Levante ha sido azotado por una catástrofe imposible de prever, aparte de los 7 avisos que lanzó la EMET. Pero claro, todos sabemos quién la dirige. Camaradas, ¡viva la Agencia Estatal de Meteorología! Pero afortunadamente, en medio de la ruina y el desabastecimiento, los valencianos han recibido la ayuda que más necesitan. Un paseo de sus majestades, los reyes de España. La comitiva real impidió el acceso de máquinas excavadoras y succionadoras. Gracias a Dios, puesto que no habrían encontrado lugar para aparcar. Los reyes recibieron el calor de los valencianos. Aquí podemos leer los labios de los súbditos gritándoles: ¡gracias por la fruta! O ¡más pepinos! ¡Más pepinos! Agradeciéndole los víveres. Otros agradecidos valencianos trataban de hacerle llegar regalos moldeados por ellos mismos. Preciosas figuritas de barro, quién sabe si ceniceros de fango, como orgullosos escolares en el Día del Padre. Y aquí tenemos a un rey que escucha al pueblo valenciano. Bien es cierto que en este caso el pueblo valenciano son 2 infiltrados simpatizantes neonazis que ni siquiera son de Valencia. Pero ¿no es eso lo que reclama la izquierda, que se escuche a las minorías? ¡Pura hipocresía! Y mientras tanto, ¿qué hacía Pedro Sánchez? Huía como un cobarde, no sin antes intentar atropellar a un buen ciudadano que solo quería arreglarle el cristal trasero. No es momento de absurdas disputas, sino de arrimar el hombro, como hacen nuestros valerosos empresarios, que el mismo día de las inundaciones ya repartieron comida entre los vecinos, incluso durante las inundaciones. Lástima que la lluvia borró la marca del súper y nunca podremos agradecérselo. Y recuerden, puede que se ignoraran alertas, puede que se tardara en avisar a la población, puede que se desmantelaran servicios públicos, pero todo sacrificio es poco si es por un bien superior. ¡Los toros! ¡Ole! Valencianos, sigan achicando el fango. Valencia renacerá otra vez de sus cenizas y volverá a ser lo que todos los españoles admiramos: la playa de Madrid. ¡Arriba España!